baigne sur l'eau. Ma pensée est un signe harmonieux et sage qui glisse lentement au rivage d'ennui, sur les ondes sans fond du rêve, du mirage, de l'écho, du brouillard, de l'ombre, de la nuit. Il glisse, et lentement se déroule, s'allonge, son col, tel un serpent vaguement balancé, et son aile luisante et la conque où le songe repose avec l'oubli, la paix et le passé. Il glisse, roi hautain fendant un libre espace, poursuit un reflet vain, précieux et changeant. Mais les roseaux nombreux s'inclinent lorsqu'il passe, sombre et muet, au seuil d'une lune d'argent. Et des blancs nénuphars chaque corolle ronde, tour à tour affleurie de désir ou d'espoir. Mais plus avant toujours, sur la brume et sur l'onde, vers l'inconnu fuyant glisse le signe noir. Alors j'ai dit, renoncez, beau signe chimérique, à ce voyage lent vers de troubles destins. Nul miracle chinois, nulle étrange Amérique ne vous accueilleront en des havres certains. Les golfes embaumés, les îles immortelles ont pour vous, signes noirs, des récifs périlleux. Demeurez sur les lacs où se mirent, fidèles, ces nuages, ces fleurs, ces astres et ces yeux. En cette heure où les voix se taisent une à une, où les silences tissent un fabuleux réseau, demeurez, chastement fidèles de la lune, oui, demeurez captifs des reflets et des eaux. Votre sillage meurt en gouttes de lumière, parmi les nénuphars et les prêles tremblants. Que votre nostalgie est une grâce fière, et votre solitude un grand air nonchalant. Et sur l'onde sans fond du rêve, du mirage, de l'écho, du brouillard, de l'ombre, de la nuit, ma pensée est un signe harmonieux et sage qui glisse lentement au rivage d'ennui. Brise sur l'eau. L'heure se vêt d'une écharpe grise. Voici la brise tiède que brise, en frissonnant le saule affligé. Feuilles d'argent aux feuilles de saule, et sur les eaux que la brise frôle, passe un frisson timide et léger. Et doucement, sur cette eau crispée, timide, et comme à la dérobée, passe un rayon de soleil couchant. Et l'eau troublée a des rides mauves. La brise court, la brise s'en sauve. Feuilles de saule, aux feuilles d'argent. Dans les adieux du jour qui défaille, c'est, dirait-on, le frisson de faille de quelques jupes sans préjugés. Soyeux fantômes dans l'heure grise, et c'est la brise tiède que brise, en frissonnant le saule affligé. Le voyage au bord de l'eau. Un tiède soir, un ciel sans nuit, sans repli. De ces roseaux qu'un souffle à peine frôle. Des brumes qu'une fée attache à son épaule. Une sérénité de silence et d'oubli. Une onde paresseuse et les langueurs d'un saule. Je suis des yeux cette eau dont le ruban glacé semble, à travers les prés, une couleuvre lente. Cette fluidité magique
transparente, où l'heure en déclinant pour moi nuancée devint un reflet d'argent, d'azur et d'amarante. Et mon rêve, guidé par le fil du courant, s'éloigne, et puis s'éloigne encore. Je suppose, par-delà l'horizon teinté d'un peu de rose, les chemins fabuleux, les beaux chemins que prend toute source limpide dans ces deux rives closes. Je suppose à loisir l'étrangeté des ciels, les nocturnes soleils navets de sortilèges, et les mornes sapins enveloppés de neige, qui se mirent, figés comme artificiels, dans la virginité des ondes de Norvège. Imagine les côtes humides au gazon frais, la Hollande, un moulin sur des eaux pédibondes, une nyx durant coiffant ses nattes blondes, avec le peigne pris au gnome des forêts, quand passe un voyageur sur la vague profonde. Je découvre les flots sauvages, les torrents qui murmurent au fond des gorges de bohème, et la verte d'Ono, plus ample qu'un poème, et ses pâles ruisseaux va boire en pleurant dans les légendes d'or, la princesse qu'on aime. Voici les doux, les purs, les délicats matins, s'attardant au bassin d'Espagne et d'Italie, les fontaines de Rome et leur mélancolie, les lourds soleils couchant sous des roses éteints, que reflètent les yeux pleurants de Castalie. Et l'archipel m'accueille où les zones ont chanté, que portent des chevriers, des dieux et des pailles, et la plage où, cheveux noués de bandelettes, une nymphe en riant baignait vos nudités, pieds ruisselants d'Athènes au front de violette. Je vais plus loin, plus loin. Il me souvient encore, et du Gange puant, et des fleuves de Chine, et des jaunes rameurs ployant leurs maigres échines, et des soirs d'Assouan, et des nuits de Luxor, car mes yeux font le tour du monde, j'imagine. Mais ne suis-je captive au bord d'un filet d'eau, un mince filet d'eau dans un jardin de France, des roseaux balancés avec indifférence, une ombre qui s'allonge ainsi qu'un lent rideau, un saule échevelé qui frémit en silence. Toute lueur évoque un paradis perdu, la brume qui s'étentrasse de blanc sillage, et j'ai, las d'errer de voyage en voyage, à ces songes lointains peu à peu confondus, ces brouillards cotonnés, ces penchants feuillages. Dialogue sur l'eau. Cette sérénité mauve et calme du soir, et voit, de chimère en chimère, sur ce fluide et merveilleux miroir, de reflet en reflet nous glissons, éphémères, nous glissons, et n'est-ce point assez? Nous glissons, et les hauts peupliers balancés vainement par les brises moroses, dans l'ensommeillement des choses, dans la sérénité mauve et calme du soir, au bord de ce fluide et merveilleux miroir, frissonnent ainsi que des femmes. Oui, j'entends la cadence des rames. J'entends bruire en vain les peupliers, par les brises tièdes pliées. Je vois, sur l'onde merveilleuse et sage, et dont s'éclairent un peu nos visages, les visages fragiles, inquiets et dansants, le clair visage des étoiles, dans un filet ombreux de roseaux bruissants. Cher, je voudrais à travers brume et voile cueillir pour toi, sur l'eau, parmi ces 1000 étoiles, celle de ton secret désir, au creux de ta main, blanche coupe molle,
Elle serait l'ardente luciole, toute dansante de plaisir. Mais vois, de chimère en chimère, de reflet en reflet, nous glissons, éphémères. L'étoile se dissipe et leurre mon espoir, et l'on dirait d'une chose irréelle, et je ne sens que la fraîcheur mortelle de ce fluide et pur et merveilleux miroir, dans la sérénité mauve et calme du soir. Rire sur l'eau, un hurle vague au bord des eaux, une ombre au seuil ombreux d'un saule, et te voilà, sournoise et drôle, faunesse, parmi les roseaux. Ta silhouette grêle émerge, tu parais et tu disparais, et ton rire aigu, jeune et frais, viole le silence vierge. Tu parais, faunesse, où vas-tu, sentant l'automne et les jeunes lièvres? Des cornes comme en ont les chèvres, s'effilent sur ton front têtu, découvrant tes épaules maigres, au soleil sèche tes cheveux. Tu mords d'un coup de dents nerveux, des châtaignes, des fruits aigres, du sang des raisins noirs et bleus. Je vois les marques sur ta bouche. Il me plaît que tu sois farouche, faunesse ivre au corps anguleux. Dans la pénombre des ramures, j'entends encore ce rire aigu, tes fragiles seins ambigus ont le hâle des prunes mûres. Tes gestes brefs sont ingénus, tu bondis dans les hautes herbes, tu ris, les vents acerbes soufflent le long de tes reins nus. Tu ris, que ta lèvre est camuse, tu ris de t'en aller de biais, d'avoir un ongle tord au pied, des yeux glauques chargés de ruse. Tu ris sans t'arrêter, d'être méchante, vive et brune, et de danser au clair de lune, avec art et simplicité. Ah, faunesse enfant déjà femme, qui ne connaît ni foi ni loi, ne ris plus. Je retrouve en toi l'envers sauvage de mon âme. De l'orage et de l'eau, l'heure est chaude, languide, moite, l'eau sous le flottant et faible fardeau des nymphéas, l'eau miroite où j'ai baigné mes mains étroites. Un signe glisse, beau dédaigneux indolent, il plisse, l'épaisseur lisse de cette eau et frôle ses dormants calices. L'orage est proche, c'est un vague malaise qui, se mêlant ses roseaux, pèse. Les oiseaux, dont les feuillages ombreux se taisent. Molle torpeur, enchantement fade, à l'eau d'une buée sur l'étang de jade. Ah, perdre dans l'eau, mon âme orageuse et malade.
Solitude au bord de l'eau. Venez avec moi. Suivez-moi, solitude. Venez, nous prendrons les plus nombreux chemins, et vous glisserez votre main dans ma main. Et sur l'eau, voici qu'une brise prélude. Fuyons les torpeurs, fuyons le blanc silence des midis qui pèsent ces vignes en fleurs. Voici l'ombre et l'eau, le voile et la rumeur. Venez avec moi, ma sœur en ressemblance. Nos yeux se plairont à suivre les nuées qui lancent leur arbre aux quatre vents du ciel, ou l'ardent essaim des insectes à miel, butinant le cœur des sauges remués. Venez, votre main confiée à la mienne, jusqu'au lent chemin pénombreux et profond. Alors, inclinant vers le mien votre front, vous évoquerez des choses très anciennes. Nul ne les saurait discerner ou comprendre, ces choses dormant dans l'alcôve des nuits. Mais jadis alors s'éveillera sans bruit, et me sourira, noble, discret et tendre. Nous laisserons fuir au loin la source vive, et nous atteindrons le miroir nébuleux. Venez, solitude. Et nos vains songes bleus mêleront leurs trames au bord d'une eau captive. Soleil sur l'eau. Soleil, soleil, vous dispersez à travers les rameaux blessés par l'automne aux rigueurs naissantes. Vous dispersez votre trésor, les seins muets des guêpes d'or, lumineuses et frémissantes. Soleil, où dont l'aube a rêvé, pour vous accueillir, j'ai levé mes mains en forme de corbeille, et vous glissez le long de mes doigts. Sur le sable, à mes pieds, je vois l'ombre mince qui m'est pareille. Je vous offre tout ce que j'ai, soleil, le jardin négligé, le mur vêtu d'un lierre triste, la vigne où pend le raisin noir, et la terrasse, et ce miroir, l'étang de pâle et d'améthyste. Parmi les néphéas des clous, jouez, soleil, jouez sur l'eau, cueillie d'une brise, au passage. Jouez, ce miroir est à moi, et j'irai voir dans son œil froid, nimbé du vôtre, mon visage. Reflet dans l'eau, étendu au seuil du bassin, dans l'eau plus froide que le sang des vierges sages, j'ai reflété mon vague ennui, mes yeux profonds couleur de nuit, et mon visage. Autour de moi dansait, léger, à travers les blonds orangés, de vains atomes. Mes doigts souples demeuraient joints. Ils me semblaient venir de loin, comme un fantôme. Et dans ce miroir incertain, j'ai vu de merveilleux matins. J'ai vu des choses pâles comme des souvenirs, dans l'eau que ne saurait ternir nul vent morose. Alors, au fond du passé bleu, mon corps mince n'était qu'un peu d'ombre mouvante. Sous les lauriers et les cyprès, j'aimais la brise au souffle frais qui nous évente. J'aimais vos caresses de sœur, vos nuances, votre douceur, vos opportunes, et votre pas souple et rythmé, nymphe au rire parfumé, au teint de lune.
et le galop des aguipans, et la fontaine qui s'épand, en larmes fades, par les bois secrets et divins, écoutez frissonner sans fin la madriade. J'aimais la ruche au large flanc, le chant des abeilles, les blancs troupeaux de chèvres, avec le miel ensoleillé, l'âcre saveur du lait caillé monte à mes lèvres. Dans l'ombre molle qui consent, puis parfois sucer votre sang, grenade mûre. Pour mes cheveux j'ai mêlé des fleurs, des pampres et des blés, à des ramures. Ô cher passé mystérieux, qui vous reflétez dans mes yeux comme un nuage, il me serait plaisant et doux, passé, d'essayer avec vous le long voyage. Si je glisse, les eaux feront un rond fluide, un autre rond, un autre à peine. Et puis le miroir enchanté reprendra sa limpidité, froide et sereine. Brume sur l'eau. Trianon, Trianon, votre âme puérile et double, dans les bassins dormants, dans les ronds bassins troubles, ce soir, votre âme s'immisce aux fraîcheurs des miroirs. Ces charmes surannés, ces grâces noblement frivoles, emmêlées des rires défunts, au parfum, dispersés par octobre avec les feuilles qui s'envolent, les vaines, jaunes feuilles molles. C'est une âme lunaire, à pas léger et sourd. Elle se glisse sous un bosquet sombre. Ses cheveux argentés luisent parmi les voiles d'ombre, tour à tour, ou le long des furtives allées qui s'habillent d'herbes échevelées. Et les marbres figés en satire galant auréolent leur front dur et blanc de ces dansantes mélancolies. Trianon, Trianon, et de ces folies. Sur vos troubles bassins j'aime cette âme, ô Trianon, cette âme vôtre, tour et tour éprise, de balles poudrées, de damas rose et de linon. Cette âme qui revient en capuchon de brume et grise, ce soir. Cette âme qui se penche au miroir, noblement surannée et frivole, et que le vent disperse avec les jaunes feuilles molles. T'étales sur l'eau. De cela qui fut l'été, de cette joue ardente et lourde, ce front qui penchait, accablé, sous les guirlandes et les grappes, de cette gorge que brunit le hâle, et de ces champs touffus dans la robe des blés, il nous reste, dans votre robe, dans vos mains de fraîcheur, d'automne, il nous reste un reflet, un écho, une douceur encore fiancée à l'eau. Et puis une rose dernière. Votre souffle promène les âcres senteurs humides des forêts. Automne belle, de votre cœur secret monte une nostalgie étrange et comme un regret. Et des lueurs encore dansent sur le liquide et lisse miroir où j'allais voir une rieuse flore de marbre et de mousse. Et pareil à la douce, à la rouge bouche
de l'été défunt, sur ces calmes opales, pétale à pétale, la rose douce et rouge et feuille sans parfum. Feuilles sur l'eau. Octobre a dispersé l'ombre, l'or et le sang, et la rouille, et le cuivre pâle. Et devant la terrasse, un râteau bruissant rompt la grande paix automnale. Oh, ce bruit familier, rythmique, nonchalant. Oh, la fluide de mes pensées, comme sur ce chemin jonché de sable blanc, toutes ces feuilles dispersées. Ici, il est envoilé par des brumes, à l'eau, contramée d'obscures fileuses, et l'horizon brouillé se confond avec l'eau, froide, dormante et nébuleuse. Et les prêles frileux, et le roseau transi, et les ajoncs à tête blanche, penchent sur l'eau dormante et nébuleuse, ainsi qu'au bord de l'eau mon front se penche. Sur cette eau, nul râteau raflant les feuilles d'or, les feuilles de sang et de rouille, feuilles nageant dans leur petite mort, feuilles sur l'eau, frêles dépouilles. Le soleil a prêté quelques glauques reflets aux végétales pourritures. La rive a des replis ombreux et violets, pour vous, dormeuses futures. Mais le bruissement continue, incertain, du lent râteau qui vous emporte. Laissez-moi contempler des feuilles, ce matin, des feuilles mortes sur l'eau morte. Sœur marine, l'île rocheuse émerge, solitaire oasis, parmi les mille vagues qui déferlent, bruissantes de mousse et d'éphémères perles. À l'horizon, nul voile penchant, sa silhouette errante, mais les ailes qui passent, de mille mouettes voraces, et la lune cernée des lueurs du couchant, trouble, attente, car c'est l'heure imprécise dont va naître le chant, comme modulent là-bas les sirènes. Nef, demeurez captive à ces rives sereines, où des pêcheurs ont tendu leurs filets. Or, voici la merveille pareille aux mille notes des flûtes. C'est un rire frais, c'est un appel, c'est un chant baumé de varech et de sel, un rauque chant étrange qui soulève les tuniques du soir, du désir et du rêve. Oh, ce chant, oh, ces lèvres humées de corail, de la chanteuse indolente et sauvage. Je la vois, ses cheveux tombent en mille grappes sur le hâle uni de son front. Son regard luit dans son maigre visage, scindant la blancheur laiteuse des nuages et des lunes. L'écume inquiète des mers s'en relâche à baiser de blonds flocons amers les fleurs jumelles de ses seins de vierge. Oh, ce chant qui s'élève, qui plane, qui rassemble toutes les sœurs musiciennes, cheveux d'ambre, cheveux d'or fauve, de pâle argent, cheveux entremêlant leurs ondes molles, cheveux qui semblent des sillages aussi,
tandis qu'elle, glissant, souple, de vague en vague, et poursuivant chacune sa compagne, et se quittant, et se reprenant, en des jeux délicats et puérils confondent leur féminine chair avec les molles ondes, et chacune, mêlant sa voix aux proches voix de chacune, et chacune innombrable à la fois, est seule, et sœur des vagues, et sœur des vents nocturnes. Chacune dit la glauque ardeur des eaux, les yeux phosphorescents qui luisent dans les sables, les forêts d'algues insaisissables, les mille méandres, les mille réseaux, et les secrets jardins où sont écloses, orangers, violettes, roses, perles, opales, aventurines, les fleurs d'ombre, les fleurs sous-marines. Oh, ces chants, ils troublent la nuit, ils la déchirent, pareil aux mille notes des lyres qui jadis ont connu la nuit des bois sacrés. Chacune dit les grâces de chacune, mêlée à la vague opportune, au rythme de la houle qui monte, qui descend, flux et reflux bruissant, incessant, ouvert pour l'éternel et suprême venue d'Astarte et blonde, ruisselante et nue. Chacune dit les miracles de nacre, les tapis spongieux sur lesquels gisent des coquillages, les opulents contours des monstres assoupis, vieux de la grande vieillesse des âges. Chacune dit l'ébauche multiforme des êtres, la splendeur des abîmes sans fond, veillés par les poulpes camuses, et les espaces bleus et lumineux où vont, fleurs transparentes, les flottantes, les veines, les blanchâtres méduses. Oh, ces chants! Chacune dit le lit d'amour, préparé pour ceux-là que ces chants sorcellent, du voyageur égaré par elle. Chacune dit caresse éternelle, la tenace caresse de l'eau, plaisir délectable et morose, et des paumes de chair, et des chairs glissants, roses, sous l'aile déployée ou l'éventail d'éclos, de mille nageoires, les nuances des immensités noires, et de mille lueurs, et de mille reflets, la lune, nef céleste, est lentement montée vers le mirage des nuées, lentement remuée. Et jusqu'à l'aube, et telle une fleur d'été, le chant multiple, illimité, viendra s'épanouir aux lèvres des sirènes. Nef, demeurée captive à ces rives sereines, où des pêcheurs ont tendu leurs filets. Le chapelet musulman. Chapelet musulman fait de graines diverses, qui sentent l'Arabie et l'Égypte et la Perse. Tels ces serpents du Nil insidieux et froids, glissés au chapelet, glissés entre mes doigts. Graine à graine, évoquer les choses une à une, parmi de vains reflets d'aube ou de clairs de lune. Évoquer la chaleur et la sérénité du magique désert où s'attarde l'été. Évoquer des soirs bleus et des nuits transparentes et l'éphémérale à l'abri d'une tente. Des fleuves limoneux, des fleuves charriants, le trône d'Osiris, le prince d'Orient. Au seuil d'une oasis, évoquer des mirages, et les villages blancs jonchant le bord des plages, évoquer des palmiers bercés à l'unisson,
et des vasques de stuc où nagent des poissons. Des harems paresseux clos sur des prisonnières et l'humble marabout qu'embaume nos prières. L'appel d'un minaret au minaret voisin et la terrasse étroite où mûrit le raisin. Évoquer la fontaine inquiète ou profonde, des roses, des parfums, des mandarines rondes, la longue caravane errante à l'horizon, et la mouche charabie de la blanche maison, l'aigre cri des marchands dans la lumière intense, le café du bazar et la femme qui danse, les yeux cernés de colle, les visages voilés, et les turbans nombreux autour des narguiers, et l'obsédant écho des tam-tams qui bourdonnent, triste, voluptueux, bizarre, monotone, tels ces serpents du Nil insidieux et froid, glissés, au chapelet, glissés entre mes doigts. Au jardin du harem, Tunis, janvier 1914. Au jardin d'orangers, de jasmin et de roses, persistent les senteurs du long jour languissant. Une brise s'attarde aux corolles écloses. Orangers de Fatma, le soleil qui descend, glisse des javelots à travers vos enceintes et colore vos fruits d'une goutte de sang. Effeuillons le jasmin, la rose aux pourpres teintes, mêlons avec nos doigts leurs pétales légers dans un vase arrondi de porcelaine peinte. Allons cueillir des fleurs parmi les orangers, le ramier d'or, l'aragne pendue à sa toile, l'heure fraîchie, bien loin des regards étrangers. Nos yeux feront pâlir les yeux de 1000 étoiles. Le rossignol, déjà, sur un rythme inégal, prélude au jeu du soir. Paix, dépouillons nos voiles. Il chante, et le jet d'eau s'égoutte. Musical. Dans le jardin fermé des princesses captives, près des grimpants jasmins, contre la source vive, qu'ombrage un oranger touffu, j'irai m'asseoir. Je laisserai venir comme un hôte le soir, et nos fronts accouplés sur la fontaine ovale se pencheront. Voici, ni sultan, ni rival, la seule paix, la seule immuable douceur de cette paix du soir aux lentes mains de sœur, et ce plaisir léger que mon loisir compose, suivre sur l'eau des pétales de rose. La danseuse du tic, elle dansa. J'ignore son nom, son âge. Dans la nécropole, son sarcophage
était le plus étroit, le plus léger. Jadis, chaque soir au clair de la lune, elle dansa, petite idole brune, sous les plis transparents d'un voile orangé. Ses hanches, selon des cadences lentes, auront ondoyé voluptueusement, et ses pieds minces en mouvement auront mimé le plaisir et l'attente, tour à tour, et mille langueurs hésitantes. Sur l'épaule ayant incliné son front, faisant teinter ses bracelets ronds, et chassant d'un coup d'éventail ses uniques, devant la fontaine où baigna Salammbô, peut-être dansa-t-elle, nue, au bord de l'eau, pour les grands palmiers, les palmiers aux feuilles caduques. Ou bien, rejetant en arrière la nuque, sein érigé, souffle haletant, fermant à demi ses yeux de gazelle, pour des yeux de désir peut-être dansa-t-elle, pressant le rythme et se hâtant, hors de ce monde, hors du temps. Et elle dansa, pour une petite idole alerte, dansa, paumes offertes, et puis voilà qu'un soir elle n'a plus dansé. Rigide gisait son frêle corps glacé, et puis les siècles ont passé. Lorsqu'on a soulevé sa pierre funéraire, la momie enfant s'évanouit tout en poussière. Mais à côté d'elle dormait encore cet oiselet de terre cuite, ces joyaux d'or faits pour orner mainte tunique floue, et ce pot de fardon, jusque dans la mort, elle rougit ses ongles, ses tempes, ses joues. Midi, pesante, merveilleuse incandescence. Midi, sur la terrasse danse, et se mêle au jet d'eau qui roule ou rebondit. Et le flot dansant, le flot des doubles vasques, musical, cherche ses vains échos fantasques, aux faïences des murs, aux voûtes de santal. Et le gardien fidèle, lui des portes rondes, se clôt sur les vaines rumeurs du monde, sur les jeux du soleil mêlés aux jeux de l'eau. Et dans le cours, les pigeons roucoulent, une rose se meurt, des colonnes de marbre rose, ces vases alentour comme de larges fleurs. Et voici qu'à travers la mouche arabie peinte, midi, je loue des masques et des feintes, glissant babouche d'or aux chemins interdits. Le jongleur, immobile et comme en suspens, rit son visage aminci de serpent, où l'or inquiet des prunelles danse. Car ce regard jaune ordonne les jeux. Une, deux, des multicolores qui s'élancent, et que happe. Une, deux, trois, les frêles doigts, comme des ossées dans une démence. C'est à peine ici, les muscles sous la peau fine ondulent. 4, 5, 6, et les billes sautent, minuscules. Sphère, bille, boule ou bulle. 7, et l'or des yeux, lui, qui les suit. 1, 2, l'une après l'une, dans leurs aériens circuits.
car elles volent et circulent et se poursuivent, importunent et retombent à petit bruit, rondes et nulles. 1, 2, 3, prunelles d'or et visage étroit. 4, 5, et reflets étranges nés de ses frêles doigts adroits. Bleu, vert, violet, orange. Prisme dansant dans mes yeux brouillés, dormant, éveillé, rêve qui mêle sa fortune. 5, 6, au reflet des lunes. 7, fugace accord, des billes courant lune après lune, double point d'or qui scintille jubile dans cette étroite face immobile. Ennui. La princesse pensée est assise à ma porte. Au fond du palais clos d'or, de lac et de jade, sur de graves coussins que chante un jet d'eau fade, telle une fleur d'hiver rêve ma nonchalance. En des coupes d'argent meurent des violettes, un arôme léger fume en des cassolettes, et l'ennui devant moi. L'ennui bleu se balance. La princesse pensée est assise à ma porte. Et j'écoute siffler les rossignols de Perse, et leur flûte se mêle aux notes que disperse une flûte lointaine et dont la voix s'élance. Un rayon de soleil, fugacement des mouches, d'une mouche de feu baise un coin de ma bouche, et l'ennui devant moi, l'ennui bleu se balance. La princesse pensée est assise à ma porte. Ah, palais enchanté, d'or, de jade et de lac, frêle rayon dansant travers l'ombre opaque, musique retombant au jardin du silence, parfum tendre, bassin qui reflétait mes poses, voile, grave coussin, violette et rose, l'ennui, le vaste ennui devant moi se balance. La princesse pensée est assise à ma porte. Un marabout veillant des tombes, le silence est à peine troublé par le vent qui balance. La palmeraie fuit en cachant son visage. Là-bas, c'est l'infini d'un même paysage. Ici, tout l'infini qui nous étreint émane de ce peuple muet des tombes musulmanes sur lesquelles murmure une indulgente palme. La lumière s'éteint au vaste lointain calme. Et dans mes yeux secrets, l'infini se reflète, du soir vêtu d'amour et d'ombre violette. Alger, février 1914. Ma sœur, je ne vous connais pas, vous que mes yeux devinent là-bas, dans la demeure fraîche aux portes si bien closes. Ma sœur d'Alger, ma sœur, vos yeux noirs ne furent jamais le double miroir que de très peu, oh,
très peu de choses. Ce pan du ciel, ce jardin plein de roses. Et moi je songe à vos soucis légers, qui n'iront jamais, jamais voyager plus loin, par-delà cet Alger, dont la mer vient baigner le luxe et la molle indolence. Car des coutumes tissent autour de vous, comme un minutieux réseau jaloux, de menus soins, de vigilance, et de soumission, et d'ombre, et de silence. Et vous, ma sœur, qui ne m'êtes rien, vous ignorez aussi pourquoi je passe, ce soir, avec une âme avide et lasse. Vous ne connaissez rien des séculaires lois qui glissent une autre note dans ma voix. Un simple anneau d'or autour de mon doigt, ces lourds anneaux d'argent autour de vos chevilles. Vous ignorez, grâce petite fille, vous que des jeux puérils satisfont, mais qui régnez obscurément, selon le rite. Vous ignorez notre Occident cosmopolite, notre nostalgie, nos ciels brumeux, nos hâtes, nos secrets, nos jeux, ce que nous portons de rudesse et de flamme, et nos laideurs, et nos beautés, et tout ce que la liberté a fait de nous, les femmes. Vous ignorez ce qui nous touche. Pourtant, sachez-le, le voile est en nous, que vous gardez, oh ma sœur, sur la bouche. Adieu, petits pieds traînants dans des babouches, peau de phare, huile, parfum, miel doux, paresseuses mains aux grâces stupides, rire enfantin, longs yeux sombres et vides. Jardin nocturne. Nocturne jardin tout empli de silence. Voici que la lune ouverte se balance en des voiles d'or fluides et légers. Elle semble proche et cependant lointaine. Son visage est au cœur de la fontaine et l'ombre pâlit sous les noirs orangés. Nul bruit, si ce n'est le faible bruit de l'onde, fuyant goutte à goutte au bord des vasques rondes, ou le bleu frisson d'une brise d'été, furtif parmi des palmes invisibles. Je sais, au jardin, vos caresses sensibles, et votre languide et chaude volupté. Je sais votre paix délectable et morose, vos parfums d'iris, de jasmin et de rose, vos charmes troublés de désir et d'ennui. Ô jardin muet, l'eau des vasques s'égoutte avec un bruit faible et magique. J'écoute ce baiser qui chante aux lèvres de la nuit. Mahomet. Je l'ai vu, mais peut-être est-ce en rêve. Son front, divin, que surmontait un large turban rond, constellé de brillants, aigreté d'émeraude, son front dodelinait un peu dans l'heure chaude. Sa barbe déployant mille flocons légers, flottait en éventail, ceint d'une écharpe molle, son manteau rebrodé d'algébriques symboles, sur sa panse bâillait. Et du cœur des vergers, et jusqu'à lui montaient, savamment mélangés, des parfums d'abricots, de figues, de goyaves. Majestueux et beau, satisfait, sage et grave, sous les ronds parasols bénissants des palmiers, Mahomet prit alors le chemin coutumier
de lys fleuris qui mènent aux espaliers célestes. Fruit des 4 saisons, des 5 mondes, d'un geste, choisissant les plus mûrs et les plus délicats, le prophète mordait à ses pulpes exquises. Grenade, lourd brugnon, date grasse, muscat, luisant comme des yeux, amande que déguise un masque velouté, ballonnet si vermeil, des oranges, melon jaunissant au soleil. Mahomet, quand il eut dépouillé maintes branches et mangé, se tourna vers les vasques d'argent d'où jaillissaient, sucrés, chantant et diligents, des vins miraculeux. Il but. Sa barbe blanche frémissait d'allégresse. Quand il eut fini de boire, Mahomet gaillard et rajeuni, sur la verte pelouse ondulée, en cadence, Mahomet esquissa lentement une danse. Bras écartés, menton gonflé par un bon vent, il tournait. Des musiques lointaines guidaient ses pas joyeux, et les vins des fontaines murmuraient à ses pieds 1000 propos savants. Il tournait au milieu de visions parfaites, dans sa barbe il riait, doucement étourdi. Et les oiseaux d'azur et d'or du paradis, perchés sur ses doigts gourds ou sur sa vieille tête, célébraient de leur chant la gaieté du prophète. Sagesse. Au seuil des continents où la lumière nue, avec des pieds brûlants chaussés de mules d'or, va, sur les toits unis danser encore. Sagesse, je vous ai senti et reconnu. Le long de longs chemins bordés de cactus bleus, vous cherchez la demeure où glissent des babouches, où, parmi les divans et les hauts chasse-mouches, sommeille le harem en ses rêves moelleux. Un peu d'ambre grisé ici, docte pincé, par la mouche à rabier s'irise un peu de jour. Le cos est affaibli des vasques de la cour, et le jeu de retombe en musique brisée. Vous ne connaissez point l'espace ni le temps, vous choisissez la paix au mystère mêlé. Vous êtes sororal à la femme voilée, comme au charme secret de l'ombre qui s'étend. Votre désir muet s'incline vers les choses, et vous nous racontez d'étranges paradis. Les rosiers que vantait naguère Saadi cesseront jamais de vous fleurir de roses. Sagesse, vous aimez au vespère jardin ces parfums merveilleux qui donnent un vertige. Vous aimez ces jasmins qui tremblent sur sa tige, et, sous les orangers, cet iris clandestin. Vous aimez la fraîcheur du matin diaphane, ce svelte minaret sur le rouge couchant, le verset du muezzin qui plane comme un chant, la frise en mouvement de cette caravane. Vous aimez ce repos que prend le chamelier, au bord d'une oasis frémissante de palmes. Et vous aimez, sagesse indifférente et calme, le vol harmonieux d'un pigeon familier. Vos talons baignés dans l'eau de la fontaine, votre souffle a vibré dans ce double bambou, le bol déposé au proche marabout, ainsi vous préservez de l'embûche certaine. Et voici que pareil au torpide désert, fidèle au chapelet de vos mains nonchalantes, courbant votre rêve à ces spirales lentes, qui vont des narguilés se mourir dans les airs. Sagesse qui gardait intacte la croyance, sagesse au noir haïque drapé de 1000 plis, vous portez le fardeau des destins accomplis, l'auréole du rite et de l'expérience.
Ô sagesse très sage, avec vous j'ai goûté l'arrêt de sol poudreux de la douceur kabyle, et j'ai participé dans la paix immobile à vos libations de soleil et d'été. Un jour, c'était un jour sans ombre et sans buée, et le cher jardin clos demeurait engourdi, et je suivais des yeux sur les fleurs de midi une abeille cameuse aux pattes engluées. La mer non loin creusait son golfe de saphir. La chaleur débordait comme de mains trop pleines, et je sentais, puissante et lourde dans mes veines, une onde paresseuse à la fin m'envahir. Et les poivriers nains, pleins de senteurs amères, laissaient tomber leurs fruits au creux de mes genoux. Sagesse d'Orient, que ne possédez-vous, mon âme de désir, de risque et de chimère?